Polacy internowani na Litwie w latach 1939–1940. Ta wystawa, przygotowana przez Instytut Pamięci Narodowej wspólnie z litewskimi kolegami, była przed rokiem prezentowana w polskim Sejmie, teraz dotarła też do litewskiego. Przypomina o losach prawie 40 000 polskich uchodźców, którzy po klęsce wrześniowej znaleźli schronienie na Litwie. To jest taki mało znany element, mało znany epizod historii II wojny światowej, no a ważny, dlatego że jednak przez Litwę przewinęło się tyle polskich żołnierzy i dzięki temu, że w każdym razie na początku te obozy internowania nie były obozami ściśle strzeżonymi i dzięki ogromnej ofiarności zarówno Polaków, jak i także niektórych Litwinów, wielu oficerom polskim, wielu polskim żołnierzom udało się z tych obozów uciec, no i przedostać na zachód i tworzyli też jeden z trzonów armii polskiej na zachodzie. Wielu polskich żołnierzy jesienią 1939 roku znalazło się także na terenie Łotwy czy Estonii, jednak były to kraje przychylne Polsce. Natomiast z bratnią niegdyś Litwą relacje dyplomatyczne nawiązano zaledwie 1,5 roku wcześniej. Wtedy też zaczęła się normalizacja stosunków mocno nadwyrężonych przez 20 lat zimnej wojny, gdy młoda Republika Litewska budowała swoją tożsamość na wrogości wobec wszystkiego co polskie. Tragedia Polski wykazała jednak, że wielowiekowe więzi są mocniejsze. Na Litwie wciąż mieszkało wielu Polaków, którzy zaopiekowali się rodakami i nawet Litwini wyciągnęli pomocną dłoń do sąsiadów, do niedawna kreowanych na wroga numer 1. Prieš tai dar Vokietija kelis kartus ragino Lietuvą prisidėti prie jos žygio prieš Lenkiją ir tokiu būdu pasiimti Vilnių, žodžiu, savo pasiimti, bet Lietuvos vyriausybė paskelbė neutralitetą ir atsisakė, reiškia, prisidėti prie Vokietijos karo prieš Lenkiją. Tai čia jau irgi vienas toks labai, sakyčiau, pozityvus žingsnis. Kitas labai pozityvus momentas, kad Lietuva suteikė prieglobstį Lenkijos kariams apie 13 000 ir civiliams apie 27 000, kurie traukėsi ir nuo vokiečių okupacijos, ir nuo sovietų okupacijos. Ir Lietuva, kuriam laiko tapo tokiu tarsi prieglobsčiu, bent jau trumpam laikui, kol pati Lietuva nebuvo sovietų okupuota 40 metų vasarą. Mnie jako dziecku opowiadał mój dziadek, nieżyjący już wiele lat, porucznik Julian Ścibor-Marchocki, który był internowany w Kołotowie. Z Kołotowa udało mu się uciec dzięki właśnie pomocy państwa gruszelskich, z Kruszynian, pana Komara, no, osoby znanej tutaj w Wilnie, która bardzo pomagała w tym momencie, ale także Litwinów, między innymi litewskiego architekta, pana Franasa Markunasa z Kowna, który no, nie szczędził sił i środków, żeby Polakom pomagać. I dzięki temu udało mu się uciec z obozu, potem przedostać do Rygi, z Rygi do Sztokholmu i dalej do Francji, do Anglii. Ši Lenkijos tragedija, aš labai gerai atsimenu iš šeimos istorijos, tai buvo paskutinis lašas mano tėvui pakeisti pavardę. Labai senos vokiškos kilmės pavardės jau jam pasakė, užteks. Jis paėmė savo tėvo slapyvardį kaip pavardę, Žemkalnis. Mažai valstybei tai buvo didelė našta, nes pati Lietuvos kariuomenė buvo, tarkim, 20 000. Kažkur yra karių tuomet apie 20 000 karių, o čia 13 000. Tai vos ne tiek pat, kiek buvo Lietuvos kariuomenė. Karo Lenkijos žlugimo metu užuojauta didesnė negu skriauda, kurią Lietuva buvo patyrusi iš Lenkijos. O užuojauta pasirodė tokia galbūt gilesnė ir krikščioniška, ir žmoniška. Vargu ar było džiūgavimo, kad Lenkija ištiko tokia nelaimė. Oczywiście część społeczeństwa litewskiego, może bardziej nastawiona właśnie nacjonalistycznie, nie była przychylna Polakom, natomiast no, głównie, prawda, chodziło tutaj chociażby o szaulisów, natomiast wiele osób pomagało bezinteresownie. Tas pasitraukimas 39 Lenkijos karių ir policininkų į Lietuvą juos išgelbėjo nuo katinės, nes mes žinom tie, kurie pateko į Rusiją, į Baltarusiją, į Ukrainą, reiškia, jie buvo beveik 15 000 ir daugiau Lenkijos kariškių ir policininkų buvo nužudyti Katinėje ir kituose, reiškia, sovietų lageriuose. O čia šitie, kadangi praėjo keli mėnesiai nuo to laiko,
nuo Katinės žudynių, tai šitie irgi buvo išvežti į Rusijos lagerius, paskutiniai likę virš 4000 Lenkijos karių, bet jų jau laukia žymiai palankesnis likimas, nes jie, reiškia, po to daug kas pasirašius Maiskio ir Sikorskio sutartį, daug kas turėjo galimybę tiesiog stoti į Anderso armiją ir išvengti lagerių ir išvengti galbūt ir mirties. Pomoc udzielana internowanym Polakom pozostaje jedną z najjaśniejszych kart w polsko-litewskich stosunkach XX wieku. Niestety w porównaniu z pasmem konfliktów sięgających po lata 90. wciąż zapomnianą.